Канмалли кунсенче Шупашкарта «Чӑваш пики» конкурс иртрӗ. Кӑҫалхипе вӑл 9-мӗш хут пулчӗ. Унта районсемпе хула шайӗнчи илем конкурсӗнче мала тухнӑ чиперккесем хутшӑнчӗҫ. Илемпе тавҫӑрулӑх конкурсне районсемпе хула шайӗнчи конкурсра ҫӗнтернӗ 18 хӗр килсе ҫитрӗ. Кашниех хӑйне пуринчен кӑтартма тӑрӑшрӗ, мала тухас тесе ӑнтӑлчӗ. Вӗсем пурӗ 5 номинацире тупӑшрӗҫ. Малтанах ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Акӑш евӗр пикесем зала пухӑннисене хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнипе тӗлӗнтерчӗҫ, ҫепӗҫ чӗлхипе тыткӑнларӗҫ. Тӑван енӗм ман, Муркаш, ҫуталса килет ҫӗн ирӗ, ырӑ кун сана, Кашмаш! Конкурса хутшӑнакансем хӑйсемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑн тӳресене чӗлхе пӗлӗвне кӑтартрӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ пулнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗрӗс хуравсем пама тӑрӑшрӗҫ. Ман шутпа йӑнӑш, мӗншӗн тесессӗн куҫсем вырӑнне куҫусем темелле, тутасем вырӑнне тутусем темелле. Миҫе тута? Унтан пултарулӑх конкурсӗ пуҫланчӗ. Пикесем сӑвӑ каласа, музыка инструменчӗпе выляса, юрласа, ташласа пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗҫ. Малалла хӗр-упраҫсем хӑйсем пӗҫернӗ наци апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Нихӑшӗ те пушӑ алӑпа килмен. Кам уйран уҫласа, кам хуплу кукӑль пӗҫерсе, шӑрттан хатӗрлесе, сӑра вӗретсе килнӗ. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Конкурс питӗ хӗрӳ иртрӗ. Кашниех маттур та пултаруллӑ, ҫаврӑнӑҫуллӑ та ӑста. Ҫапла ҫӑмӑл мар тупӑшура Чӑваш пики ята Муркаш районӗн хӗрӗ Виктория Тихонова тивӗҫрӗ. Ӑна ҫитес ҫул Крымра канмашкӑн путевка парса чысларӗҫ.